Yeni bir günden selamünaleyküm arkadaşlar. Niyetlendim bir iş yapmaya ama yapar mıyım veya bitir miyim bilmiyorum. Şöyle bir durum var. Biz evimize soba yaptırdık bu sene. Şöyle göstereyim size. Böyle bir soba yaptırdık. Ya bu iç kısmını aldık, buraya kurduk. Ondan sonra bu dış kısmını yaptık işte. Böyle ateşe dayanıklı bir malzemeden. Böyle tavana kadar yaptık. Şimdi yanına da buna benzer, bu materyale benzer bir şey istedik böyle. Karşı duvara kadar, televizyonun altına. Onu da yaptık, onu göstereyim şimdi size. Evet, o da gördüğünüz gibi dışarıda duruyor. Bu şimdi arka tarafı. Dün kaynım geldi. Bunu sıvadı bu çünkü tahtadan olduğu için. Dışını sıvadı. Benim bugünkü işim bunu zımparalayacağım. Yaptığı sıvayı. Ondan sonra zımparayı bitirdikten sonra boyanacak bu. Tabii bugün boyar mıyım bilmiyorum. Bugün herhalde boyamam. Bugün sadece zımpara yaparım. Tekrar içeri alırım. Yerine korum. Çünkü içeride duvarlar falan da badana yapılacak, boyanacak. Hepsini birlikte yapar çıkarız. Ama anlayacağınız bu sobayla bu alttaki şey ve duvar falan aynı renk olacak yani. Veya bilmiyorum, belki bu farklı renk de olabilir. Daha tam karar vermedik ona. Öyle bir şey olacak yani, anlayacağınız. Yani iş çok. Ondan sonra korniş falan takılacak. Onlar önce alınması gerekiyor. Evin içinde de birçok iş var. Bahçede de anlattım zaten. Birçok iş var. Nereye baksam iş. İşten yana sıkıntı yok. Bunları teker teker yapacağız ama ne zaman yapacağız? Nasip kısmet olursa yavaş yavaş yapacağız. Siz de takipte kalırsanız, kanalı takip ederseniz inşallah hepsini beraber teker teker yaparız. Güzel de olur. Evet. Ben şimdi birazdan zımpara alayım elime. Şunu güzelce bir zımparalayayım hazır dışarıdayken çünkü tozacağı için. Hatta biraz daha arkaya götürürüm. Gördüğünüz gibi şu izler falan. Onlar zımparayla gitmesi gerekiyor. Yani bu şekilde. Bir şeyler oluyor gibi ya. Hayırlısı. Şuralar fazla çıkmış. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dolabı zımparaladım. Pek memnun edici olmadı ama bıraktım öyle. Koydum ev içine. Şimdi koşuya çıktım. Üzerimin tozuyla dedim duşa girmeden gideyim bir koşayım. Ondan sonra girerim duşa. Epeydir koşmuyordum. Çünkü bir sakatlığım vardı. Diz kapağımın altı ağrıyordu. Ramazan falan derken bayağı bir kaldı. Daha çok bisiklete yoğunlaşmıştım. Yani bu yılın ilk koşusu oluyor bugün. O yüzden sakin bir koşu yapacağım. Manzaraya bakar mısınız? Gün batımında muhteşem bir manzara ve koşu. Harika gerçekten. O kadar iyi geliyor ki, ruhu o kadar besliyor ki ilk metreden itibaren insan kendini çok iyi hissediyor. Ve koşudan sonraki o hissedilen zaten daha ayrı bir şey. Ya siz ne kadar güzel şeysiniz öyle ya.
Ben kaçırmadım, araba kaçırdı valla. Ne güzel hayvanlar ya. Neyse şuradan gireceğim. Biraz da çakıl yoldan devam. Yaklaşık 5 kilometre falan koşacağım. Fazla abartmayacağım. Aslında şu arkada gördüğünüz gibi bir çiftlik var. Normalde o yoldan koşuyorum. Yalnız orada domuz çiftliği olduğu için çok ağır kokuyor orası. Koşarken de böyle tam ciğerlerinize derin nefes aldığınız için yani pek iştah açıcı olmuyor. O yüzden bu tarafı tercih ettim. Yani bir arka yoldan. Bir arka yolda ayrı bir güzel gördüğünüz gibi. Patika. Geçen sene sağlı sollu mısır tarlası vardı. Mısırların arasından koşuyordum. Şimdi tarla boş tabi. Daha bir şey ekilmemiş. Bu şekilde harika manzara eşliğinde koşuyorum. Şu ormanların, doğanın verdiği huzur çok ayrı bir şey. Dışarı çıkın arkadaşlar. Bulunduğunuz yerde orman varsa ormana gidin. Dağ varsa dağlara çıkın. Nehir varsa nehire gidin. Irmaklara gidin. Doğayla iç içe olun. Koşarak, yürüyerek, bisiklet sürerek hiç fark etmez. Yeter ki doğada bulunun. Terapi. Gerçekten terapi. Yola bakın. Harika değil mi? Yazın yorumlara bakayım. Nasıl buldunuz yolumu? Süper. Süper. Güneşte batırdık. Az kaldı az. Bitiyor maalesef. Evet, koşuyu bitirdim. 5.75 kilometre koştum. 41 dakikada. Ortalama pace 7.09. Yani zaten rahat koştum. Biraz da vücudu dinlemek için, formumu görmek için ne formdayım diye. Çünkü gerçekten bu yıl daha hiç koşmadım. İlk defa koşuyorum bu yıl. Yani bayağı aksattım koşmayı. Ama iyi oldu diye düşünüyorum. Çünkü diz kapağımın altında ağrılarım vardı. Geçmek bilmiyordu. Zaten uzun bir molaya ihtiyacım vardı. Yani öyle oldu, öyle gelişti. Bayağı iyi, uzun bir mola oldu açıkçası. Ama dediğim gibi zaten biraz daha bisiklete yoğunlaşmıştım. O açıdan yani sporu bırakmadım. Spor halen devam ediyor. Hareketlilik devam ediyor. Öyle güzeldi. Bugün çalıştık. Evde biraz ufak bir iş hallettik. Sporumuzu da yapmış oldum. Enerjiyi de toplamış oldum. Mis gibi gün batımında. Güzel bir koşu oldu. Yani formum o kadar kötü de değil. Gayet iyi. Biraz gerileme var tabii. Çok daha iyi formdaydım çünkü geçen sene. Bu uzun mola biraz beni geriye attı ama olsun, önümüz yaz. Tekrar formumuzu yakalarız. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz önemli videoların devamı için. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Dışarı çıkıp hareket halinde olmayı unutmayın. Hareket çok önemli sağlığımız için, ruh sağlığımız için. Hele ki şu dönemlerde etrafımız savaş, bela,
bütün lanet şeylerle doluyken kendinizi, ruhunuzu beslemeniz çok önemli. Akşam oldu. Akşam namazımı da kılacağım şimdi. Namaz da tabii çok önemli. En önemli şeylerden biri. O yüzden hem spor hem namaz, iş güç aksatmadan yola devam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.